membru Komisaun G Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, rekomenda ba governu presiza tau atensaun ba atleta timoroan sira. Rekomendasaun ne'e hato'o husi membru Komisaun G, Deputadu Mateus de Carvalho, ba jornalista sira iha sesta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Iha tempu badak Komisaun G ho federasaun sira atu halo reuniaun ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi ko'alia kona-ba dezenvolvimentu desportu iha Timor-Leste, tanba federasaun barak sei halerik ba fasilidade desportu nian. No governu presiza tau atensaun ba atleta nasionál sira ne'ebé iha prestasaun di'ak, presiza iha fatin ne'ebé adekuadu ba atleta sira hodi halo treinamentu. Ita tenke buka solusaun ida, atu tenta solusaun ida, atu rezolve situasaun ne'e. Tanba ita tenke tinan barak nia laran, ita-nia joven barak ne'ebé ke pratika desportu liu iha área futeból. Iha kampu ne'ebé sempre FIFA mai, la iha estádiu internasionál ne'ebé ita utiliza. Ne'e estádiu nasionál ita la iha estádiu ne'ebé ke presiza rekizitu sira-ne'e. Tanba ne'e ha'u hanoin katak importante tebes, ita tenke iha estádiu nasionál ida, para depois ita fasilita jogus internasionais iha ita-nia rai. Tanba ita-boot sira hatene katak, bainhira desportu ne'e agora tama indústria ona. Se ita la iha estádiu, ita aluga ema nia estádiu. Retornu mai ema fasil ne'ebé ke ita aluga. Ezemplu simples ida ke se Indonézia mai joga Timor-Leste, ita bele hatete katak husi Atambua tenke mai hotu ne'e. Nia mai hela Timor ne'e tenke han, nia tenke toba. Ke nia han, nia toba, nia tenke gasta osan. Ne'e buat ida ke ita haree indústria ona. Se ita iha AFC, ita iha AFF, ita iha FIFA, i depois ita iha under 21, under 16 nian. Ne'e katak jogu sira internasionál sira barak tebes ne'ebé ke ita labele sai uma-na'in tanba ita la iha estádiu ne'ebé ita estádiu internasionál. Maibé importante tebes ba ita Timor-Leste iha estádiu. La'ós de'it estádiu. Ita mós tenke jináziu ida multifunsaun boot ida ne'ebé ke bele mós kore jogu sira seluk. Tanba Timor la iha, sira iha estádiu. Tanba ita haree katak anima ba ema sira ba haree jogu boxe nian foin lalais ita sira akompaña. Ema hakarak sira hakarak tama nonton, mas ita-nia fasilidade, kapasidade be ba kadeira ne'e la to'o. Tanba ne'e ha'u hanoin katak buat importante tebes. Ha'u hanoin katak ida-ne'e, governu liuliu husi Ministériu Juventude e Desportus, ou Federasaun Futeból, tenke haree, tenke solusiona situasaun ida-ne'e. Ne'e importante tebes ba Timor-Leste, tenke iha estádiu ne'ebé ke estádiu internasionál. I la'ós estádiu de'it, maibé mós iha jináziu ida multifunsaun boot ida para bele utiliza ba jogu internasionál sira. Tanba ne'e ha'u hanoin katak konflitu de interese ne'e hotu ona, tau ba kotuk, haree interese nasionál. Ida-ne'e importante tebes. Interese nasionál ne'e tenke tau ba oin. Labele dehan iha konflitu de interese entre be ministériu ou be federasaun, depois mak tau fali be interese nasionál ba kotuk lai. Entaun sira tenke tuur hamutuk ba solusaun. Portantu, Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura nia knaar mak atu haree ba asuntu juventude no desportu nian hodi kontinua la'o ba oin. Governu labele organiza fali jogu internasionál hanesan jogu CPLP foin lalais ne'e, tanba governu nia knaar mak halo polítika ba dezenvolvimentu desportu, oinsá mak bele ba oin, tanba atleta timoroan barak iha prestasaun di'ak. Ministériu Juventude Desportu tau saida? Ita tau Ministériu Juventude Desportu ne'e ba atu haree mós área saida juventude desportu atu ba oin. Governu labele organiza fali jogus eventu internasionál, jogu CPLP. Ne'e governu labele organiza. Iha órgaun desportu ne'ebé ke iha ne'e, tutela ne'e organiza. Governu halo polítika. Oinsá dezenvolvimentu desportu atu ba oin, oinsá ita-nia polítika governu, governu nian, la'ós ba governu ba organiza fali desportu. Depois federasaun sai ba tutela fali ba sira-nia okos. Organiza, ita hakarak jogu internasionál ne'e, konfederasaun desportu ne'e iha para organiza. Governu ba halo observasaun. Ida-ne'e mak loos, la'ós governu organiza fali desportu, depois ita rekruta funsionáriu sira-ne'e ba servisu, atu fali komisaun organizadora, ba kala dentro, governu fali komisaun organizadora. Funsionáriu sira-ne'e ba komisaun organizadora. Ikus liu nia rekomenda ba governu tenke halo polítika ida ne'ebé di'ak, hodi lori desportu Timor-Leste ne'ebé di'ak liu ba futuru. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.